Mẹ ọ tie uwa. Ọ wẹ ẹmwẹ ghe wẹ dida vbo yi. Orhunmwu ọkpa zio, ọ i gbe iyo. Ivie, ẹ oga. Emwi ne I tie uwa ba ẹre na khin. Wẹ e business ni I rhie obọ yi ne I gha khama uwa ni. Igho kherhe la ladian. Ẹmwata. Osa wẹ sẹ o. Gasi wẹ sẹ. Ne wa tie uwa ba gẹdẹ gun wẹ iro ni di imọto. Ọkhọ ni imọto ni gha gu agbọn mwẹ. Deghẹ I vbe fi uzọla eva na vbe mu ye otọ. Sokpan a vbe hẹn wẹ. Wa di imọto. No, sir. Ma. Ẹ da wẹ iran di, wa yi imọto ya o. Ọ de yọ nian, tọ ekhue. Ma lele ukẹdo a de ne Osanobua kpe mẹ, ne Osanobua kpe mẹ. Igho ni rere nian. Ọ keke ne ima ya ru emwi agbọn. A ya ru business ọvbehe. Ne igho a miẹn eke na labọ. Uwa ya di imọto. Iwẹ obọ vbe ọdafẹn mwẹ. Gu mwẹ tama wẹ, wẹ ku igho okpia ne ọ di imọto ghe te ọ rhie okhuo ba okhuo. Levba sẹ evba, ẹdẹ ne u ma miẹn igho ya de levba ẹvbo owa, u gha gualọ igho efuẹ, a nọ ya si tire. I mwẹ obọ vbe imọto, I mwẹ obọ vbe yeye. I gha mu ya sẹ ukpo, I gha tie ne Osa ne ọ do gu mwẹ ye unu la ẹsẹ owa. Wa do di imọto nẹ gba gbẹn do viọ ayọ mwẹ gbe. A do wu igho rre nẹ, ọ keke ma igho na wẹ emwi agbọn. I mwẹ obọ vbọ, rhunmwuda iyẹn ọmwa fọfọ, a ye obọ eva guẹ. Erriọ nọ, sokpan, u kue o, u ma kue. Ọ kẹ orhiọn mwẹ ya muẹn nẹ. Kẹghe a de wẹ igho na gha rre imọto ya ya dẹ. Ọ vbe igho okpia na o. Ọmwa ne ọ yu usi, ọ yu usi vbe ugbo, azẹn a gbe ọmwa, azẹn gbe ovbi ogue. Azẹn gbe ne ọ ma de imọto, ọ gbe ne ẹmwẹ owa. U di imọto. Nosa. Sa. A i dẹ. Ga dẹ baba. A dẹ. Iyẹn gbe vbene uwẹ wa vbe wẹ ẹmwẹ ọnrẹn na, wẹ na dẹ, 20K gha vbe rre, iran vbe rhie ogbagba yọ. Ẹ oge baba. Emwi ọkpa ni ọnii kọ yu ọriọn. Ijuẹ, u wa baba, ẹ la imọto ni. Ẹ i mi ra. Imọto, tọwọ nene. Ijini! Ọgbẹn na gbe wan. Rẹn Osa! A ya di imọto. Iye, iye, ẹ o. Ẹ ya emwi ọgbẹn na guguan ne rria. Ijini, okpia na gbe wan. Ọ, ẹzẹ bẹzẹ o, rẹn Osa. Rẹn Osa ya di imọto, vbene I wọn ni wẹ sẹ. Ijini. Gẹre, ọ wa miẹn oghọghọ te mwẹ. Ẹre na wẹ, vbene uwẹ vbe ye na, vbene uwẹ do gu mwẹ ghọghọ vbe owa mwẹ na, a vbe miẹn ne ọ vbe gu ẹ ghọghọ. Sokpan, emwi ọtọ ghọghọ mu. Ẹ oghe. Ẹ ni ma wa tota vbe na, ọ gha kẹ na rhie, Nosa. Ẹ Nosa rre evba ni. Iro kpia gbe la. Ẹ baba tie wẹ. Nosa. Arhiọghẹ ye vbene irẹn sẹ. Irẹn iro ye, o ma la iro. U rhie iro gie ọse mwẹ. E William mẹ, imẹ wa ye ye, William. Rhie malt gie ọtuẹn. Ẹ ne imẹ vbe a de biẹ, wa vbe de biẹ yi. Ma na yan gbe ima ya ikugbe, ọ gẹgẹ na wẹ so vbe gbọn nọ, wẹ vbe rhie malt ọkpa wẹ. Ee, wẹ sẹ baba. Ẹ de gi yuẹ. Vbene ọ wẹ khẹ dan ne ọ gu irẹn ni, irẹn gha rhie malt nọ na na rhie sugar ba ẹre, ẹko ye rhie ẹre. Vberriọ nọ, a wa sia, a rhie nẹ. Gẹgẹgẹgẹ, a rhie ye vbene irẹn sẹ. A rhie ye vbene irẹn sẹ. Dọkolo, dọkolo, a dẹre. Erriọ gha nọ, mẹ i wa ghe eseva, I mu igho mu ye otọ vbe vẹ nẹ. Mẹ i ghe nene ọvbokhan, ọ ẹko, ọ rhie ẹre, ọ rhie ẹre, ọ rhie ẹre yọ. Ọ wẹ kia ghughughughu, ah! Yọ vẹ. Ena were, ọ wẹ baba, ena wẹ yọ wẹ lodọ rre. Ena wa lodọ. Ena bu ẹre. I wa sẹ evba. Ọ wẹ ni tota. Ena tota. Ọ wẹ ni rhie owẹ, ena wa rhie. Ọ wẹ ni ba yọ. Ena wa rhie. Ena wẹ, ziu. Hey! Ẹko ya rere mwa, wẹ rẹ sẹ ẹko. Ena wẹ gbe tọn wẹ mu. Zi, iya. Wa da wẹ yi ba mwẹ moto mwẹ. Iya, gie ẹgun mwẹ guan guan. Iya, imọ, ẹ yẹ piẹn mwa na. Mọdọ. Ẹgbẹ, ziu. Ọkhuẹn ni ẹ. Ọkhuẹn ni ẹ. A na wẹ, ni wẹ gbe wuọ ẹ. Ẹnu. Na dan vbe ejin ni. Ẹne wa tọn wẹ mu fo. Suẹ. Ah, viu, ejin wẹ ni. Ọkhuẹn wa. Obẹghe. Okpia. Obẹghe. Ọna nọ ra. Ọna wa nọ, so, ai rhie obọ kan, ai rhie ye de fua fua. A ma ye vbe miẹn ne Osa nian. Ne Osa ni, baba. Ibiẹka na wa khian wu, iwinna piẹn, piẹn, piẹn. Every Sunday. Ba ne Osa vbe a ya moto na ladian. Ba vbe ya kpọkpọ rre ivbo re. Wẹ vbe die owa ya vbe ẹghẹ ni. Mẹ ru wẹ o. Ah, wẹ vbe die owa ya, baba. Mẹ kẹ. Ba vbe ne Osa kẹ ka nọ, ba vbe ya kpọkpọ rre. A vbe ya rhie ọkpọ ẹ. Mẹ ata. Sọlọ ba wẹ si. Ọwẹ, I ka te ẹmwẹ ọvbokhan na. I ma de moto na. I rhie imina. Vbe I ka rẹn ọvbokhan na guọghọ mwẹ moto ni. Ne a ya miẹn imoto imẹ wa ya pọpọ rri. Uwu owa na ya khu tenant ne ọ rrọọ. Ẹ o. Ihi ọre. Ọ ma sẹ rre baba. Ọ ma sẹ rre baba. Ọ ma sẹ rre o. Owẹ nọ. Ya vbe bimọ. Nosa. Ẹ baba, ẹ baba, Nosa. Baba, ka mi ba na, wa ga ya wẹ dẹ. Ah, wẹ dẹ. Nosa. Sa. Gbàgbé, yọ nọ mi, yọ nọ mi. O kì ẹ. Ija, ghe okun na. Rhie moto, rhie moto. Rhie ọwẹ. Iro kpia gbela. Iro nu. Ọẹn, ne a wẹ mwẹ so bi wu ne khian ria, a wẹ iran khara kua kan mwẹ, idẹnẹ, idẹnẹ. Ọ kan mwẹ vbọ? A te mwẹ gia da yan. Ọ ma kan mwẹ. Ẹwọn. Kan mwẹ vbọ? Uwa wia. Ẹsọ rọ, de nọ sẹ ẹsọ de nọ, I khama ẹwe, ọ ma kẹkẹ ne I khama ọkhan mwẹ ghi a de moto. Kakabọ. I tie na tie ovbi mwẹ na wẹ, I ho ni de moto, igho kherhe ne ọ la mwẹ obọ na. Ọ vbe mwẹ na wa wa ma, irẹn wa wa ni ẹdẹ. Mẹ mẹ te isusẹ, a rre agbọn, a na kpo ni sọn. Ẹ nọ. Uyi. Iya, ẹ nọ gila vbe ye na. Ẹ ma ma, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Mẹ a mu wọ kapa kaka. Sẹsẹ, mo te rugbe ni gia vbe ya ladian vbe de Sunday. O te wa ta, o te wa huọ, sokpan erha vbe ku. Ọ khian wa vbiẹ otutu kon, ọ resign. Ẹdẹ so yan aro owa, imoto na aro owa, I sẹ lele kpa rrie ore. Mẹ vbe try. E ma ni o, I dia ta latẹn. Ọ ma vberriọ. U rhie ukhunmwu rre, u rhie yọ evbare. A ke jọ, a ke rre ba ẹre, irẹn ke yọ rre ma rre nẹ, because the time once more ni ọkpa, ọkpa wẹ, Ejibọ mẹ khin ya gu mẹ, mẹ a do yi imoto mu ẹvbo wa ẹdẹ Sunday. Ọ wa wẹ mẹ. Ukhunmwu rre. Ao. I nẹ. I ghe ni ukhunmwu rre, ukhunmwu rre, i ni ukhunmwu rre ye evbare, i gu iwu. Imoto rre na wa vbe wa. Mẹ a moto khian. Imoto ẹ guọghọ o. Wa na bẹghe vbe uwa ye. Ẹ ko nu a bẹghe vbe uwa. Get out of here. Ẹ do gbera yu a o. Ẹ do gbera ra vbe, wa moto ya. Ẹ do gbera. Fiju la kama di ne. Mẹ ghi zẹ gọgọ. Eji ni ẹ, no, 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 te, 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 te. Eba ri ma gba kun ẹ. Hey, Lare, ye kana wa Lare. Babes. Hello, lare. Lare, kí ló dé fún ọtí pẹ̀lú? Ọ mistake. Ẹ mọ ya ti dẹ ka. Mistake gha nọ. Ọ mẹ ni wẹ ni. Wa gui. Wa gui. Mọ, Sazẹ. Ni Rufus. Ni a ti go. Agun na mẹ ni. Ni Rufus. A ma nọ mọ ba gun wa gun. Ni Rufus. Erriọ nọ, Ricky Tuan lọ yi. Erriọ nọ, Ricky Tuan lọ yi. La ẹgbẹ sa. Ba tie wẹ yi. Sister Damian, ba tie wẹ. Ba tie wẹ. Tiwa nọ ga. Ekene ni ghe. Ọtún àná. Bẹ́ẹ̀ àná nà. Ọsẹ mẹ tọ kẹ mi. Mẹ mi yan pa, ibi ta. Ne uwẹ na nẹ mẹ ne imẹ, e GSM na wẹ a sẹ ba dọ, e GSM. Rufus. Rufus. Efo. Erha mwẹ, ọ da di moto na. Ama, ama, ama. Ọ da di moto na, C class erha mwẹ dẹ. Ma ta. Wa wa rhie wẹ yọ, erriọ so. Sister, ọni online ni. Imẹ ye, iyo ni a rre ji wẹ. Imẹ te ni wẹ. Degbe a rre ji wẹ. Ọ ni piọn. Ọ rre sẹta. Ya piọn. Ọ rre sẹta do a rre ji fo. Ẹ ma. Tikinu, tikinu. A mu bọọlu ẹti ya. Enu. Ọ de yọ. Wẹ ni ya kara. That's, iyo ni a piọn wẹ. Ẹ na wa zua. Ah, Rufus. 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 Larry. Larry. Larry, Larry, see I. Hey, ni tama, again, my friend, again, my friend. Enwo, e ma na sẹ. Ma wo, ya re yeke, ọ fi enwo, ọ fi ẹgun ya wẹ. Again, o, me ma na be ka, ẹ ruọ. No be lie o. I waste your job. I don't understand now. No. Kunu mẹ ba nọ mẹ biẹ ka. Tọmọ, mẹ ba nọ mẹ biẹ ka. Awa, wa. Ya ghi na ti biẹ ka, ẹ ti wẹ biẹ ka. Ido ye mi ku yo ko ya mi ya mi ya ku. Eri na. Ake odo. Ya pa na suwa wẹ. Te wa kun ẹ mi. Ye, ni ta mu wa do be. Ma gha le evba na dee, wa bẹghe ima gha ta fua. Ẹ mu ẹkpo khọ. Wa de be ti ma. Mẹ gha mẹ ha mẹ ha mẹ ha mẹ ha ne. Kẹma. Wẹ ghe ba. Anu mi ọmọ wa. Wẹ kẹ na te na. Ọ yẹ na gbọmọ bẹ tu wẹ ghe ghe tu ghe ghe na sua. Bẹ́ẹ̀, ẹ na mẹ kpọ na kọkọ kia wo. Era, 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 era. Oge, oge ba. Agbagua. Era wa zua. Uwẹ, ọ yi wẹ ya bẹtẹ ku. Mẹ tie gẹ, mẹ tie ba na. Agbagua. Ye gẹ na ye eni mẹ kuro. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ. Ẹghẹ ne ọ sa kpa. Iye mwẹ o. Iye, iye. Vbe a te suẹn o. Vbe a te suẹn. Ẹghẹ ne ọ sa. Iye, iye, iye. Ẹghẹ ne ọ sa kpa. Iye mwẹ. Izogie rhie ẹmwata. Izogie rhie ẹmwata. Izogie rhie ẹmwata. Iye mwẹ o. Rẹ ne ọ sa. Rẹ ne ọ sa. Awa, awa, awa. Ọ dia sẹ kpa. Awa, awa, awa. Ọ dia sẹ. Ẹ o. Rẹ ne ọ sa kpa sẹ mwẹ. Ọ bia, ọ bia, ọ bia. Rẹ ne ọ sa kpa sẹ mwẹ. Iye, iye. Ọ wa je bọ sẹ mwẹ. Ọ wa je sẹ mwẹ. Iye mwẹ, iye mwẹ, ebiebi so, ebiebi so, ebiebi so, iye o. Wa, ọ ma vbe gri, gri, gri wẹ, ẹdẹ nọ kpo. Ẹdẹ nọ kpo. Ẹdẹ nọ kpo. Ẹdẹ nọ kpo. Ẹ o. Ẹ ma vbọ jẹ sọba nọ nọ jẹ. Iye. Iye. Ẹ o wi mọ jẹ sọba nọ jẹ. Dọmọ dọmọ mi wẹ ji. Ọgbogbo na. Sase bo ya furu ẹ. Ọmọ rẹ. Ọmọ rẹ. Lare bẹ, lare ọkhan na. Ye, ye, ko ya wẹ mẹ. Zẹgiẹ o, zẹgiẹ o. Ẹdẹ nọ sa. Zẹgiẹ o. Ẹdẹ nọ sa o. Isedian, ne odẹ te vbe a vbe sẹ edian, ma miẹn obọ vbe a sẹ edian. Ne u la wo, emwi ne ọ sunu, ọ sunu nẹ. A khian rhunmwuda na wẹ, ọkpa nian ghẹ a ghi hẹn emwi ya ru owa. A la wo wo, a vbe vrẹn ma do gha fi ena rhọkpa, ẹ ghi rhie ẹre dee, ne ọ wo wo nẹ, ne u siro koko, ne u miẹn ti gba ọghe emọ ni rre otọ. Wa wẹ si ẹmwẹ ta. Ẹ ya sẹtin si ọnọna rẹn. Ẹ o, emọ, vbe a ke suẹn, vbe a ke mu ye otọ. Ẹghẹ ne erha ne Osa na rre agbọn ye rhiẹnrhiẹn kua, mẹ wẹ wa kẹ mọ kpa. Iran mẹ wan nian, mẹ wẹ te iran vbe sẹtin a mu igho rhie mẹ. Vbọzẹ ne iye na muẹn o, vbọzẹ ne iye na fiẹ. Ẹ o. Musa. Ugbẹn wa sẹtin wa ru imọ na. Ọ ma. Sasẹ. Wa ye vbe viẹ a? Legbe ghi dee. Wẹ gha kẹ na ya viẹ sẹ ukpo ne ọ dee, wa miẹn wẹ aro do bolo. Sokpan ọkpa nọ, ẹ ghi ye dia agbọn, u siro koko, u miẹn na gba ọghe emọ rre otọ. Epa. Ẹghẹ ne erha ne Osa na rre agbọn, eva emwi ima. Mẹ talọ ne khe ya rrie, ima ye na ivbi eva. E tota ya biba ni, I miẹn ọmwa wẹ, ọvbokhian, wa ke de si uma rerere. Ọ ghe Osabueku, ẹmwẹ ke a yọn ọghẹ vbe ọ gberra. Ọ ma wẹ ẹgẹ, ọ ma wẹ te ọ wẹ ibiẹka na wa kpe vba ru. Ọ ghe ẹghẹ ne erha ne Osa na rre agbọn ne ọ mu erha utu ye otọ ya gha sata. Ya gha mu uwẹ ni ghẹ viẹ, vbọzẹ ne I ghẹ na viẹ egbe. Wẹ miẹn wẹ gua wẹ, ọmọ emwa ma gie vbe van, ọ i be ma fia owa. Mẹ rrie emwa. Ẹhẹ. Wa sẹ odọ a, iyobọ na ti vbe a ru, ya vbe a ru vbene ọ sẹ. Wọn na la wo wo. Epa tọgho. La wo wo, ẹn. Wọ ghi vbe nọ wan, wọn ne ọ vbe a bu itọn ne gie ọ dee. Vbe evba sẹ evba, iyuẹ, wọ vbe a mu ọghe rre otọ. Wọn, wẹ gha vbe deba iran vbe a viẹ vbe na nian, a khian gba ọghe egbe vbọ. Wọn, ne u la wo wo, wọn, Sazẹ. Wẹ ne ọ wan rẹn, wọn, kọ. Nosa. Irẹn wo vbe ọkhan wẹ vbe ikhin, ọkpa nọ, ọdiọn wan, ọvbokhan vbe wan, wọn, wẹ a ghi viẹ, wa ku ekhọe kugbe, inọtuẹn ne ọ diọn rhirhi ta, u vbe a rrie, rhunmwuda eban ne ọ te leti hẹ ye uwẹ rre nian, wa gbinna, ọ rhulẹ ọ rhulẹ rre. Ẹ ghi rrọọ nian, wa, ẹ lele ọtuẹn ne ọ diọn khọn, ẹ lele iyuẹ khọn, a danmwẹ emwi ne a rhie khama wẹ, wọn, ọ ma, je Sazẹ, I rhulẹ miẹn uwa, ya rhulẹ sẹ eni dia, ya vbe dọlọ rre do miẹn uwa, ẹ na fi akhuẹ, a fi akhuẹ. Make na koko emọ na, ya si kene dia. Sazẹ. Sazẹ. Ọghe ne ma ta, mi ne pata. Sazẹ. Vbe ọ ghi rhie mẹ vbe sunu vbe ẹghẹ rriọ, ẹ wẹ ọ vbe a tama mwẹ, ẹ wẹ ọ vbe a mu wọn ni ọsotọ. Ẹn? Mu vbe gu wẹ guan na, vbe ọtuẹn ne kherhe ghi ju ẹ, la wo wo, ne u mu iran rrie ọsotọ. Wẹ a gha viẹ vbe na, ẹ i viẹ. Ọbalọ, ọbalọ, ẹ ma vbe gbe. Ẹ i viẹ gbe. Nene okpia nọ, nene rre wẹ na, ẹ wẹ ọkpa biẹ. Ma ya fẹ ọ biẹ, okpia ni ma gbe, ẹ i viẹ. Mẹ nọ. Ẹhẹn. Bros, dọmọ. Ee. Oye. Ee. Vbe wa miẹn iyuẹ vbe odẹ, vbọ sunu dae? Ee, dọmọ. Ee. Ẹ o ghi, rhunmwuda kẹghe ne iran dee ne erha mwẹ ya wu. I ma understand. Vbene iye mwẹ ya ru, egbe wa wọ mwẹ. Kẹghe ne iran dee, ma vbe ọtẹn mwẹ Osazẹ, ẹ i miẹn kere ma ma i la. Ọmwa ima mwẹ igho, ne obi ma vbe gbe, erhunmwu ma rẹn. Igho kherhe kherhe ma. Iyuẹ wẹ vbe ra gbe, iyuẹ wẹ wẹ gbe. Wa, uwẹ mẹ ne ọ wa wẹ mwẹ ni, e wa kue nọ. So, ọni ọ sẹ ne I na wa nọ vbene I ya miẹn wẹ odẹ ban, ọ ya mwẹ a dee. Emwi ya, ọ vbe deghẹ Osanobua vbe mu egbe rran. Ghere ghere nọ. Okay, mẹ khian. Ẹyẹ. Papa. Mama. Wa ye ne ọ dia dee? Ẹko te wa ma moto a. Ma ke gbọrọ ne ọ ya dee, wa ye ye. Ya buere no sa. Ina ne wure na, wure na. Ibuere iwinna kpẹ ne ọ ke tie mwẹ si, a gue winna. Ọ ke mwẹ si. Ne ọ dia do ya kpa yan owa rre, e ma ke gualọ, ẹ mi kọkọ ma e gualọ ẹre la. Wa ye. Eh? Erha vbe wu nọ kpẹre. Eh? Akpa kọ lele ya khian. Mudia. Mudia ye gbegbe mẹ. Ai kpe do rhie vbe ne ọ dia dee, wọ gia rhie aro wa. Ire no sa khẹ mwẹ ya gbe mi la. Awowo, ye. Iye wa kpa re. Ye la wowo. Ero sa wu nẹ. Erha vbe wu nẹ ye. Musa wa dia. Brother, wa gia rhie aro wa, mẹ kpe rhie vbe ẹre. Gia rhie owa ye la wowo. Gia rhie owa. Ye la. Kọra, gia rhie owa. Brother, gia kpa. Baba rhọma, ere ne Osa rhọma. Agbọn di mi gbe. Egbe wa ghọ, wẹ miẹn eni ru mwa na. Ikpẹn ghi ye evba o. Musa, wẹ kevbe ban, ọnọna ẹ i vbe miẹn emwa na vbe aro. Rhunmwuda na je na egbe wẹ mẹ nẹ. Egbe ne a fe wa wẹ mẹ. Iye keghi na ke wa khọn mwẹ, ọ ma degbe de yọ. Ẹn? Ọghe baba, ọ wa sẹfe ne ọ ye na. Uwẹ wẹ baba wẹ vbe gbe iran gbe. Iye evba nọ. Iye ọkpa ne imẹ i vbe mwẹ Osazẹ, I wẹ ne a mu a rrie church. Church? Ẹn, iran na erhunmwu nẹ. Musa, ọ na vbe church nọ sha. Na vbe church, iye wa need treatment. Treatment iye wa need, ọ vbe church. Ẹn? A ma ta te ne Osazẹ, igho vbo nẹ? Wẹ mwẹ, mẹ mwẹ, vbe a khẹ ne igho? Musa, a miẹn igho. Kevbe kevbe ne ọ rhirhi khe emwa ne ima ya ru, okpia wẹ okpia wẹ khin. Iye ima vbe uwẹ, a guan kan na Musa. Ẹn, ma ghi mwẹ ra. Iye ima na ho vbe ke a gba oghe emwi ne ọ khẹke. Kevbe ne ọ rhirhi nọ, ne ọ ghi khin igho nẹ, ma vbe uwẹ a ya ruẹ, ne a miẹn igho ya gba oghe ye. Danmwẹ mwẹ na. Ẹn, wẹ ghẹ viẹ, ọnọna kevbe a vbe ya do. Iyan, iyan ẹmwata nọ. Iyan. A ya ke odẹ ke odẹ vbene u ta ẹre ba. Kemwi kemwi ne a i vbe miẹn ne a ya khin igho, ne a ya gba aro ghẹ ẹre. Iwinna ne a i vbe ra ẹtin iwinna, ne igho na vbe la ẹre, a gualọ na. Ghẹ ma wa. Hello. Ọtẹn mwẹ, wa. Wa kẹghẹ, ẹre wa ya ru ọna emwi. Imẹ vbene I ru ẹkhọe. Obọ ne ọ si baba ya do mu moto. Egbe wa wọ. Ọnọna ẹki na ye vbe ya gbe. Ọ sunu nọ, ọ sunu nẹ. Ọna kẹ na ya viọ esu ikpia nọ dee. Baba deghẹ egbe ghi dee. Ẹn? A i miẹn ọse ra ọtiẹn mwa rre ba wa o. Ẹ i moto de baba do mu. U do mu moto wa khian. Baba na de ni moto ma ye si a re. Ye moto ne ọ fi, ne ọ fi, ọ fi. Ẹn? Ọni sẹ vberriọ, ẹ viọ wọn. Ọ gbe, ọ ye ne ọ gha kha, te ne giẹ, olighi ọyanghan do vẹ ra vbe rre. Ama, ovbi a gualọ idagbọn, Osa yan ẹtin. Ọvbokhan, a ya sin wẹ. Mẹ a vbe mu ga ipotepotẹ, a miẹn wẹ ọ fun mẹ egbe, orhiọn mwẹ, ọ do gha rre egbe ima na. Danmwẹ na, mẹ ọmọdé vbe egbe na. A fi oyan mẹ fi oyan rre, ya gualọ igho. Ọma. Ẹhẹn. Oh. Hey!